lor 184 bann ane. Sa osi ena enn kontrovers. Ena dimoun dir se kat bann ane apre, le 1er avril 39, ki ofer finn gagn liberasion de lesklavaz. Me seki inportan rapele, ou kone pou listwar dan lemond mem, 180 bann ane, 184 bann ane, li pa enn long period. Li tre kourt sa, si ou get listwar lemond. Yer sa, wi. Me kan ou get sa tretman ki esklav inn gagne, parfwa mo poz mwa lakestion ki mem posib, bann dimoun ki relizie, sa mo dir dimoun, pa tro al dan legliz, moske, si bann la priye, se dan leker ki ena. Bann dimoun ki relizie, ki al legliz, me pou kokin dimoun dan Lafrik, koumans par Madagaskar, vini Mozanbik, Senegal, bann lezot pei de Lafrik de Lest, amenn zot isi, tret zot pir ki zanimo. Leve gramatin, kout pwin, travay, travay gratis sa. Ou malad ou pa malad, ou mor ou pa mor, sa pa dan zot problem sa. Zot madam pe viole, zot tifi pe viole, e kontign travay mem ziska zot lamor. Kouma Angle dir, travay kouma beast of burden.